Vdè shúngshì dø vlv́m mø̀í. Tiqchv̀mcè zalè lvpat taq kàngpè nø shø̀m dø. Móng døngdvng taq yv̀lnøng we vdè pv̀n dvcìrì shvngbe svng Yesu bø̀ng taq pv̀mrà wvnge. Dèní yalvng rvtø̀ taq jejú dang nvng dvrá dang mòngkà ang dongcè taq kèní dvmvn mvyønge. Yohan kàru 1 tut 17 ciq taq dvrá lòng nø Moshi wur taq kèní èzí daqshà we. Dvrá nø kàru chv̀ng íe, cúnshì lòng mí rvtnø ang wawa tuq màshvla dí màshvla rvtnø Moshi wur taq èzí yv̀ngshà we. Inìgø jejú nvng dìng lòng nø Yesu Kristu taq kèní tuq daqì we. Wervtnø jejú nvng dìng lòng nø Yesu íe, Yesu nø gø̀nshaq íe, cúnshì pè íe. Wervtnø yayv́ng Yesu svng nø èzí daqshà tvlē daqà mvwà ó, ang nø jejú lòng nø tuq daqì we. Wervtnø jejú nø ang wawa rvgaq tø̀m kaq svng di nø tuq daqì we íe. Dvrá lòng nø ang wawa dí mvsháshì rvtnø Moshi wur taq tvlē daqà lòng íe. Wervtnø dvrá lòng nø kàru chv̀ng íe, shì lòng íe. Jejú nø Yesu íe, ang gǿ íe, cúnshì pè íe wa lòng nøngmaqí cínglv́m wàe. Wervtnø dvrá lòng nø kàru chv̀ng í ang gø̀m í rvtnø nv̀mlat Sina shvgùng taq tvlē daqà dvgvp gø Moshií rø̀m yà ngà, sat yà ngà ó. Wekvt laq tó dø tiqkvt laq zí yà ngà. Welòng màbóng. Wervtnø dvrá bv̀nlì lòng nvng jejú bv̀nlì yalòng nø màbóng wa lòng shá dvzv́r mø̀íe. Dvrá bv̀nlì lòng nø shì lòng bv̀nlì íe. Jejú bv̀nlì lòng nø cúnshì lòng gø̀nshaq bv̀nlì íe. Dvrá bv̀nlì lòng nø kàru bv̀nlì í nø jejú bv̀nlì lòng nø shànshér pvlàcè bv̀nlì wa lòng íe. Wedang taq, wedang nvng cing dø 2 Korintu 3 tut 6 ciq taq vrū yà ngà. 6 ciq taq dvrá kàru chàngí nø dvshílv́m yv́ng svng èshø lìe, pvlàcèí nø gø̀nshaq èzíe. Wae ó. Wekvt 7 ciq taq gø shìlv́m bv̀nlì dvgòng daqà we dvrá nv̀mlat lòng lóngkø̀m taq chuqò we vrūò ke brìmbrìm shǿr we ngø̀rdvgùng nø Israel cèrì yv́ng, Israel cèrì yv́ng màzaqò høq Moshi mv́r taq dv́ng kvlv̀ng yà ngì nìnø gø̀nshaq dècún daqshà we shànshér pvlàcè bv̀nlì nø téwa dvgùng v̄le wa shø̀ nò we íe. Shì lòng bv̀nlì í we, kàru chv̀ng bv̀nlì í we, shìlv́m yv́ng dètuqì we, akvt nø shìlv́m bv̀nlì lòng dvgòng aqnà we dvrá yalòng tuqtuq daqke Moshi mv́rdv̀ng taq, Moshi mv́rdaq gø kvlv̀ng nø íe dvgùng vl yà ngì, bashà rì gø yv́ng màzaq hu gø dvgùng vl yà ngì. We shì we bv̀nlì, shì lòng bv̀nlì dvtuq daq dvgvp dv́ng nø, welòng bv̀nlì dv́ng nø dvgùng vl kvní nø, vsvng kaq svng pvlàcè lvpat cúnshì dvzv́r we, gø̀nshaq cúnshì dvzv́r we, pvlàcè bv̀nlì. Mø̀í nìnø yalòng jejú bv̀nlì nø téwa dvgùng v̄le wa nø shø̀ nò we íe. Wervtnø dvrá yalòng í nø nøngmaq kaq svng gø̀nshaq zí mèlú ni, cúnshì mè dèzá rì. Dvrá lòng tuqdeq kele nøngmaq svng nø shí dèzá rì we íe. Wervtnø Sina shvgùng taq dvrá lòng dvtuq daq kvt weni taq vsvng pungwà, sorry, vsvng 3000 gø shì yà ngì we íe. Inìgø 50 ni taq shànshér pvlàcè tuqdeq ni taq dvbùshv̀ngkà yalòng kaq svng kv́m bǿì kvt vsvng 3000 gǿí gø̀nshaq jejú lún yà ngà, gø̀nshaq cúnshì we jejú lún yà ngà. Wervtnø dvrá lòng Sina shvgùng taq tuqdeq dvgvp nø vsvng shì yà ngì. Wervtnø dvrá yalòng nø shì lòng bv̀nlì íe, svng kaq dvshí lòng íe, svng kaq dvshí íe wa lòng taq pvlàcè kaq svng dvshí lòng svng wa we íe. Iwe jejú bv̀nlì tuqdeq kvt jejú bv̀nlì nø shànshér pvlàcè bv̀nlì í rvtnø shànshér pvlàcè tuqdeq ni taq nø vsvng 3000 gø cúnshì lún yà ngà, pvlàcè cúnshì lún yà ngà, chutchv́ng we jejú lún yà ngà wa lòng nøngmaqí yadø cíng shálv́m èyéjíe. Wervtnø dvrá bv̀nlì lòng ó, jejú bv̀nlì lòng ó nø pvlàcè bv̀nlì lòng nø màbóng wa lòng dvdvm laq sháì. Vrá nø dvrá bv̀nlì lòng nø tǿn tiq lòng nø kapà í ma wa kvt nø 9 ciq, 2 Korintu 3 tut 9 ciq taq mvrà kàciq rvtlv́m bv̀nlì welòng dv́ng brìmbrìm shór we ngø̀rdvgùng í kèní nø døngman dvdut lún we bv̀nlì nø téwa brìmbrìm shór we ngø̀rdvgùng íe we. Dvrá bv̀nlì yalòng nø mvrà lá nø kà cip lá nø kà ngé we bv̀nlì íe we. Vsvng kaq svng mvrà cip lá nø kà ngé we bv̀nlì yalòng dv́ng nø dvgùng vl kvt kèní nø vsvng kaq svng døngman dø dvdut lún we, vsvng mvrà kaq svng chutna nø døngman dø dvdut lún we jejú bv̀nlì yalòng vrá nø shànshér pvlàcè bv̀nlì yalòng téwa dvgùng vl we bv̀nlì íe wa nø shø̀ nòe o. Ya dvrá lòng í nø vsvng kaq svng døngman dø dvdut mvlún we, vsvng mvrà wa lá nø íe, mvrà vl wa lá nø kà ngé we bv̀nlì we, svng shvt we bv̀nlì we we í we jejú bv̀nlì nø wedø mì. Wervtnø Yesu nø vsvng kaq rvgaq tø̀m taq dì dvgvp a ngí nø mvrà vl rì svng gø kà mvngé yà ngò, mvrà vl rì shvngbe kaq svng chutnao nø wedø døngman we svng í lòng dø a ngí lvpat shvr kaq svng zí lún yà ngà we íe. Wervtnø yadø jejú bv̀nlì yalòng í nø vsvng kaq cip lá we bv̀nlì mvwa o. Dvrá bv̀nlì yalòng í nø vsvng kaq cip lá nø vsvng kaq svng kà ngé we bv̀nlì wae. Jejú bv̀nlì nø mvrà vl rì kaq svng chutna nø mvrà mvwa long we vsvng lví lòng dø lvpat shvr kaq svng zí lún we íe. Mvdøng mvman gø kaq gø døngman dø jejú bv̀nlì lúng í nø wedø lvpat shvr kaq svng zí lún we. Vyà gø gø màyà dø, wekvt nø svre gø gø màsvre long dø, vkø̄ gø gø mvkø̄ long dø jejú bv̀nlì yalòng í nø Yesu Kristu taq lvpat shvr kaq svng zí lún we bv̀nlì íe. Dvrá bv̀nlì yalòng í nø vsvng shvla gø svng gø le màshvla la dø dvshàshà wedø shaq nò we bv̀nlì wa we íe. Ya jejú bv̀nlì lòng í nø màshvla gø gø tiqni tiqni shvla long dø, ang bøt í gø gø mvshèr gø gø tiqni tiqni angshvr angshvr mvnshì tiqni tiqni angshvr angshvr dvshv́rshì we íe. Shànshér we lvpat taq døngman we lvpat kaq svng zí lún we nø jejú bv̀nlì íe. Wervtnø nøngmaq cúnshì we lvpat taq gø nøngmaq nø dvrá lv̀ngpv̄ng taq a lì ma, jejú lv̀ngpv̄ng taq a lì ma, Moshi lv̀ngpv̄ng taq a lì ma, Yesu lv̀ngpv̄ng taq a lì ma wa lòng sháshì rà we íe. Vrá nø bv̀nlì wàì we taq gø nøngmaq nø dvrá bv̀nlì taq dvzømshàì ma, jejú bv̀nlì taq dvzømshàì ma. Mèí kvt kèní nø shìlòng bv̀nlì taq dvzømshàì we í ma, cúnshì we bv̀nlì taq dvzømshàì ma wa lòng nøngmaq nø cingshàì yv́ng kèní lvmadv́ng nøngmaq nø dvrá bv̀nlì taq shìlòng bv̀nlì taq a lì nø dvzømshàì kvt kèní gø Yesu kaq svng língshàì nø Yesu lap kaq svng poshàì nø jejú bv̀nlì taq cúnshì we bv̀nlì taq dvzømshìlv́m waí wa nø mòngkà taq kèní dvshat we íe. Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzø̀ jejú laq tuq dá. Zalé tiq